Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4 2 hari bulan 2 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sida ti landik berkena ke IT ditangkan ngambil ke enak nganti bab penghujung tempoh sistem pangkalan data utama padu tu dibuka alai ngadu ke penerang diri. Petuai Tuai Perangkawan Datuk Seri Muhammad Uzir Mahidin madah ke tu berguna benar dikena nyeliah ke penanggul ba dalam sistemnya. Ia kedirandau pengarang berita pengundang Abbas Palan Nur ngeregister padu ba Palan Mini Karnival Pengawal Dagang ba Kota Samarahan sehari itu tadi, enak nyangkal lebih mayuh agi orang ti tuai umur udah ngeregister padu enti dibanding ke orang ke biak ti landik berkena ke rengka IT. Kalangan warga emas, bila kita memperhebatkan melihat supaya kita pergi bergerak ke kawasan-kawasan pendalaman misalnya, sambutannya amat baik. Mereka undur. Manakala di kalangan yang savvy IT dan sebagainya, ada kecenderungan yang biasa di kalangan rakyat Malaysia ini, dia melihat oh ada masa lagi. Kerana tarikh akhirnya 31 Mac. Berbangunnya Datuk Seri Muhammad Uzir madah ke kelimpah napi penanggul bungkur arus internet, Upis Perangkaan Malaysia bab Palandur ngeregister padu megak suah ngajar orang ti udah tuai umur hendak tentu nemu berkena ke teknologi IT. Alhamdulillah kita ada kolaborasi yang baik dengan Miasat dan juga bekal perkhidmatan Starlink. Jadi ini juga membantu untuk kita mempercepatkan menyelesaikan publikasi atau pemasinan data rakyat kepada sistem padu. Nakat sehari itu 2.4 juta ikut rakyat Malaysia udah ngadu ke penerang diri dalam sistem padu. Berbangunnya Datuk Seri Uzir madah ke Sarawak menua kedua ti pemadu mayuh ngerikut ke rakyat ke udah beregister ba dalam sistem padu ianya 310,000 ikut orang nakak ke dia tu. Dan saya jangka ianya akan cepat meningkat dan mungkin Sarawak antara negeri yang akan dapat menyelesaikan pengemasian sistem padu ni antara negeri yang terawal. Ku ia madah tungayan ke rakyat Sarawak sedar ke tanggung pengawal sidak bas semua program ti dipejalai ke perintah serta jauh mansang ngosaup ari perintah menua tu. Menteri Pelajar Fadhlina Sidek minta semua orang kelebih lagi apai indai ngambil ke ngagak riput ngagai Opis Menteri Pelajar KPM anti semak pihak sekolah ngurang ke penyampau bayar bantu berpungkal sekolah BAP. Ia madah ketu berindik ari bantu ke bungkus RM150 ke tiap ikut nembiak patut diberi penuh ngagai apai indai dikena ngelempung ke tating belanja sida. Apian lama tu tadi, media bas bengkam media rama ngeriput ke sekedar apa indai semina nerima RM50 ari penyampau asal RM150 ke diungkup ke bab BAP. Kemari, Sapi Menteri Pelajar Wong Kah Woh madah ke Upis Menteri ya nadai nerima sebarang riput bekal ngau perkaranya ari pihak sekolah ke nyauri bantunya diagih ke bab serata menua belabuh hari 10 hari bulan 1 tu tadi. Wong madah ke BAP ke mungkur agih belanja 788.17 juta ringgit diungkup ke ngagai 5.5 juta ikut nembiak bak selampur menua ke alai pengawak ngagih ke bantu tu dekat tembuk di pejalai ke kena 10 hari bulan 2 tu. Bagi menua Kuching ngerikut ke 6,054 iti kes berbadi berjalai alun bas pemanjai tahun Sitinjen kemari. Perkara tu dipadah ke Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian ti madah ke penyampaunya nambah ngagai 600 iti kes nanti dibanding ke 5,444 iti kes ti dirikut ke tahun 2022. Berbangunnya 355 iti kes berbadi berjalai alun megat dirikut ke nyadi bak Jalan Besar Pan Borneo ke tempoh 6 bulan keterubah bak tahun Sitinjen kemari. Nyalai Dato' Amar Dr. Sim nangkan mensia mayuh ti bertengah ke Jalan Alun ngambil ke semampai berjimat lebih deriba kelebih lagi maya musim pengerami tahun baru Cina tu. Ku ia madah perengka pengangkut ti majak nambah dekat nempak kes berbadi bak Jalan Alun taja pihak perkara kesama megak nyadi bak sekedar menua tang penyampau kes berbadi ia ngerikut ke kes ke mimit aja. I would like to urge everyone for this Chinese New Year, be a happy Chinese New Year. Be happy Chinese New Year. Drive and ride responsibly. And be careful that it's not always that because you are wrong, but the other side also can. The other side may be wrong, but you just have to pay attention. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita pengudah nguluk kempen pengelikun Jalan Alun Renggat bagi Menua Kuching berserimbai ngau pengerami Tahun Baru Cina ke diatur bas stesen Petronas Sungai Mawang. Tiga pintu ruang bilik ke tasah ketegal penusah angus ba Kampung Bahagia Jaya Tengah Teku di Sibu kena hari Tiga tu tadi nerima bantu ari Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bansa JKM Sarawak. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka tiap pintu ruang bilik nya nerima mayuh macham bantu nyengkaum bantu barang ke diguna besehari-sehari enggau perengka kena besekula. Bantu bukai ke diberi iya nya perengka kena berumah ke bungkus RM5,000 ngagai sida ke bempu rumah ke angus nya dikena ngentak rumah baru. Bantuan rumah ya, sekarang ini peruntukannya adalah sebanyak 70,000 ya, untuk sebuah rumah. Jadi ini yang sangat diperlukan dan kita harap proses ini nanti akan berjalan dengan lancar supaya apa nama bantuan itu dapat disampaikan dan mereka dapat bina rumah ini nanti ya, bina semula. Iya madah ke JKM Sarawak deka mantu ngurus ke peminta bantu projek ngagai rumah baru ngagai Komiti Penyaga Penusah Menua Sarawak. Iya mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita di Sibu lebuh nyerah ke bantu ke bungkus RM15,400 ngagai sida ti kena penusah angusnya. Program Miri Kongsi Bazar ke diatur tahun tu ngayan ke pemayuh bansal nambah ngagai 330 buah bansal enti dibanding ke 327 buah bansal ba tahun sitinya kemari. Chairman pengatur program Vincent Lu Yu Hi madah ke program tu diatur ngena saup ari Opis Pengawa Dagang enggau Industri Gerempung Bansa Cina Miri MCCCI begulai enggau Majlis Bandaraya Miri. Bazar tu udah belabuh dibuka sehari tu tadi nyentuk ke 9 hari bulan 2 tu ila ba Jalai Kingsway ngimbai begunan Opis Dagang enggau Industri Gerempung Bansa Cina Miri. Vincent ke mega Vice Chairman MCCCI madah ke orang dagang ari menua tempu mega dipinta ngau ngulu program bazar tu dikena nyediaka peluang sosioekonomi ngagai sida kelimpah ari ngelaku ke budaya di Miri. Program tu mega diatur ngau tuju ngelaku ke menua Miri nyadi sebuah mengeri ke unik ari sukut budaya kelimpah ari ngelaku ke palan dagang temuai ke terbilang di Miri. Vincent berjaku munyi tu ngagai pengarang berita pengudah ngulu randau begulai ngau Miri FM. Polis Sarawak mujur ngerampas mayuh macam bansa dadah ke berega lebih RM64,000 ba operasi tapis khas ti dipejalai ke kena 29 nyentuk ke 31 hari bulan 1 tu tadi ba Selampur Menua. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata madah ke tu nyerangkum 1197.22 gram berat dadah. Berjaku ba pengarang berita di Kuching sehari itu tadi yang madah ke dadahnya oleh dikena 3,314 ikut orang ke gian dadah. Dalam operasi ini sebanyak 1,197.22 gram pelbagai jenis dadah yang dianggarkan bernilai RM64,034.42 telah berjaya dirampas, iaitu sabu 303.74 gram, ketamin 1.27 gram, ganja 886.41 gram, pil Eramin 5 0.25 gram, serbuk ekstasi 5.5 gram. 325 ikut orang ke berumur antara 16 nyentuk ke 69 tahun, ianya 306 ikut lelaki ngau 19 ikut induk megak ditan ke beroperasinya. Sida tu ditan ketegal mayuh macam penyalah, ianya 27 ikut orang nyadi tokan dadah, 191 ikut gian dadah, 40 ikut orang ke digiga raban polis serta 67 ikut orang ngereja penyalah bukai. 292 pengawak meresa udah dipejalai ke Bagenturung Rumah Orang Serantak, Kanam Bedanda Mesai, JT, Genturung Pendiau, Rumah Kedai, Ngau Palan Kesuandur Orang Ngereja Penyalah Gian Dadah. Nangkan kenya Datuk Mancha mega madah ke bas pemanyai bulan 1 tahun 2024, Polis Diraja Malaysia Sarawak mujur ngerampas dadah ke berega lebih 7.4 juta ringgit, kelimpah ari ngerampas wang ke bulih lebih RM456,566 ringgit ari hasil pengawak berjual dadah. Polis mega mujur nangkap 1,221 ikut orang tu nyengkaum 82 ikut tokan dadah. 15 ikut orang ari 5 bengkah raban ti suah ngereja pengawak encuri kabel telekomunikasyen di Bintulu mujur ditangkap ba op bersepadu ti dipejalai ke Polis Pelilih Menua Bintulu. Kepala Polis Pelilih Menua Bintulu, Superintendent Nixon Joshua Ali madah ke semua sidak keditan tu berumur antara 16 nyentuk ke 65 tahun. 11 ikut ari sidak tu ianya peranak ari menua tempu serta 4 ikut peranak ari menua luar. 10 ikut sidak udah dituduh ba kot lalu 5 ikut agi benung di pansia. Iya madah ke pengawa curi kabel tu udah ngujung ke pengerugi ke mungkur penyampau RM500,000. Kes tu dipansik ba baruh Seksyen 379 Penal Code laban penyalah curi kabel. Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia Zon Maritim Bintulu kemarin ngetan ke sebuah kapal orang berikan ari menua tempu ke Tegal ngereja pengawal berikan bak zon ti enda dikemendarka. Direktur Zon Maritim Bintulu, Kapten Maritim Muhammad Izwadi Muhammad Hassan bak sebengkah penarang berita madah ke kapal tu ditan urang pukul 7.20 minit pagi bak 2.95 batu nautika barat Tanjung Payung. Lebuh operasi matau dipejalai ke kapal tu benung berjalai ke pengawal berikan bak 15 batu nautika ari tebing tasik serta ngena perengka berikan ti enda dikemendarka. Hasil ari pengawal meresa sikut tekong ianya peranak ari menua Indonesia ngau tiga ikut orang ke berumur antara 27 nyentuk ke 54 tahun ditan ke bak kapalnya. Semua sida tu ngau kapalnya dibai ngagai pusat tahanan Vessel Zon Maritim Bintulu ngambil ke dipansik ngau silik. Kes tu ditasat babaruh Akta Perikanan 1985 ngau Akta Imigresen 1959 Palang 63. Beritanya tadi ngujung ke berita ai Iban kita ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.